şeyimiz bizim Atatürk. Yani sadece biz sahiplenmiyoruz. Hayır isteyen sahiplensin. sevsin, Yani sevsin, Atatürk'ü sevmek bizce hiçbir mahsuru olmuyor. Cumhurbaşkanı seçimine gölge düşürdünüz. Merhum Özal, Demirel, Sezer aynı anayasayla seçilmedi mi? Sizde sinirin bozukluğu var diyor bir seyircimiz. Efendim. Gölge düşürüldü mü? Yapılan bir şey mudur? Hayır, bence anayasa çok açık bir şekilde Türkiye'nin en büyük yargının en yüksek merci olan Anayasa Mahkemesi bu konuda karar verdi. Bizim bir muhalefet partisi olarak iktidar partisinin o çoğunluğuna rağmen her şeyini kabul etmemiz, istediğini yapmamız mümkün mü? Ama bizimle uzlaşmadı. Sayın Başbakan tüm dünyanın her tarafında Cumhurbaşkanlığı seçimleri Cumhurbaşkanı olacak kişi bu ülkeyi yönetecek vasıflardaysa en az 1 yıl 6 ay öncesinden tartışılmalı, konuşulmalı. Gizli saklı bir iş yapmıyoruz ki biz. Sayın Başbakan'la 3 kişi arasında dönmüş dolaşmış. Sayın Başbakan hatta hanımına bile söylemedim diye övünüyor. Olacak şey mi bir gün öncesine kadar? Bence yani hanımına bile söylemedim demek bir övünme vesilesi değil aslında. Değil tabii, olur mu? Yani devlet adamlığına yakışan o değil ki. Devlet adamı paylaşmalı grubu var. Bu halk kendisine, partisine 367'nin üzerinde milletvekili verdi. Evet. O milletvekili grubuyla Cumhurbaşkanı da seçebilir, tezkereyi de geçirebilirdi. Tezkereyi de geçiremedi. Tezkereye, evet, laf oraya geldi yani, şimdi. Yani şimdi bu milletvekiliyle beceremiyorlarsa, yapamıyorlarsa bu işleri yapan birilerine bırakıp gitmeleri lazım. Ama engel oldunuz, gölge düşürdünüz, yapmasınlar diye neredeyse orduyu bile göreve çağırdınız. Efendim biz Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin sıkıntılarını gidermek için elinden gelen siyaseti üretmek zorunda. Yapacak. Biz siyaset üretiyoruz. Kuzey Irak'ta tezkerede ülkemizin içine gireceği, işte ABD'nin girdiği bataklık ortada. Evet. İngiltere ortada. İşte her gün askerleri gidiyor oraya tabutların içerisinde. Biz eğer 1 Mart tezkeresini geçirmemiş olsaydık aynı şey bizim de başımıza gelecekti. Geçirmiş olsaydık, yanlış söyledim. Geçirmiş olsalardı, evet, ama Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu. Olmaya da devam edecek. Bu tür ulusal konularda Cumhuriyet Halk Partisi ile herhangi bir konuda yarışmak mümkün değil. Biz AK Parti'nin dümen suyuna girecek siyasi bir parti değiliz. Evet. AKP bunu bilecek. Bizimle uzlaşsaydı eğer, Cumhurbaşkanımız çok açık söyledi, Genel Başkanımız. Evet. Dedi ki... Adilini Allah söyletti galiba. Evet. Başbakanımız dediniz, evet. Daha başbakan değil Deniz Baykal. Hayır, ama... Sayın Genel Başkanımız Başbakanımızdır. Evet. Efendim... Sayın Genel Başkan. Soralım halka. Sayın Deniz Baykal Başbakanımız olacak mı? Ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi cep telefonlarınızla bize iletin ki bu tartışmada sizin de sesiniz duyulsun. Erkan Tanyaz boşluklara kısaca görüşünü yaz, 3068'e gönder. Evet. Evet, Sayın Genel Başkanımız içinizden AKP'li bir aday da olabilir diye mesaj verdi. Evet. Yani siz sadece 3 kişi arasında döndürmeselerdi bu işi, kendi işlerinde makul bir aday gösterselerdi, Sayın Genel Başkanımız bu konuda kendilerine bir kredi açmıştı. Efendim misafirimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kahramanmaraş milletvekili adayı. Kahramanmaraş'tan geldi buraya ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gözünden ve gönlünden Türkiye'yi ve siyaseti değerlendiriyor. Görüşlerinizi bekliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu kadar milletvekili çıkarmasının nedeni CHP'nin ta kendisidir. Reklamın iyisi kötüsü olmaz hesabı AKP'nin reklamını yaptılar. İzmir'den Ümit Sayan. Katılıyor musunuz Ümit Sayan adlı seyircimizin bu görüşüne? Hayır. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Yani AKP'yi siz büyüttünüz diyor. Hayır, biz büyütür müyüz? Biz büyütmedik ama biliyorsunuz Türkiye olağanüstü şartlardan geçti. 99 yılında biz barajın altında kalmıştık, hatırlarsanız. Evet. Niye kalmıştık? İşte bankalarla ilgili, özellikle Türk Bank'la ilgili başlayan Sayın Genel Başkanımızın bak bu bankalar hortumlanıyor, bunun önlemini alalım dediğinde kıyameti kopardılar. Ve 99 yılında çok haksız bir şekilde partimize bütün o olağanüstü bir saldırı karşısında partimiz baraj altında kaldı. 99'da iş başına gelenler biliyorsunuz işte hem o günlerdeki konjektüre uygun olarak iktidara geldiler. Ortak bir koalisyon hükümeti kurdular. Ağır ekonomik şartlar geldi. Bir deprem söz konusu oldu. O depremde halkımız, ekonomimiz perişan oldu. Sonuçta o ekonomiyi düzeltmek için olağanüstü tedbirler alındı ve halk o olağanüstü tedbirlerin bunalmasıyla
Bunaldıktan sonra 2002 koşullarında yeni bir söylevle bir umut olarak AK Parti'ye insanlar yöneldi. Bunun sorun